Scialta Aesop. Gréagach a ba Aesop. Rug go gaibh timpeall 600 bliain roimh arslan na hóir. Daor ba é. Díonn síoch sé a chud scialta don na daoine móra a bhí ann lena líon. Seo cuid de scialta Aesop. Agus chéafar go bhfuil an múna tánta chá fíor fós agus a bhíon lá a íon síoch iad don chéad uair riamh. An dornán slat. Bhí fear ón fadó agus bhí cúige macaige. Bhíoch na mic ag troid lena chéile gánaí, ans go raibh an tathir bocht cráite acu. Léigh sé chuige ortha lá, agus is fein sé dornán slat dóibh, agus ceangal gaidartha. Dúirt sé lá, an taobh riseach an dornán in gá le trasna go bhaigh sé chuid ar fadige, nuair a bheadh sé féin ag fáil bháis. Rug duine chuir an dornán, lúb sé agus chas sé ach heipir éhrise. Rug duine eile chuir, agus chuir sé a glún chuige ach heipir éhrise. Rug an tríú duine agus chuir sé faoin na choisir an talamh ach má chuir heipir éhrise. Heipir go léir éhrise. An sin rug an tathir ar an dornán. Scuir sé an gad agus bhris gach slap ceann ar cheann. Bhíoch a chlán nó ar sesin. Nuair a bhí na slatad lúte ar a chéile, níor bhéidir iad a bhrise, ach nuair a scar a gá chéile iad brise géad gan éon dó. Sé an scial céanna gibh sé, má chuireann sibh le chéile, níiad a géan duine an lámhóachtar áil oribh, ach má hagann fóad ribh, agus má thugann sibh drim lámhad a chéile, Iofar an lámhóachtar láthirach oribh. Scialta Aesop. Gréagach a ba Aesop. Rug go gaibh timpeall 600 bliain roimh arslan na hóir. Daor ba é. Díonn síoch sé a chud scialta don na daoine móra a bhí ann lena líon. Seo cuid de scialta Aesop. Agus chéafar go bhfuil an múna tánta chá fíor fós agus a bhíon lá a íon síoch iad don chéad uair riamh. An dornán slat. Bhí fear ón fadó agus bhí cúige macaige. Bhíoch na mic ag troid lena chéile gánaí, ans go raibh an tathir bocht cráite acu. Léigh sé chuige ortha lá, agus is fein sé dornán slat dóibh, agus ceangal gaidartha. Dúirt sé lá, an taobh riseach an dornán in gá le trasna go bhaigh sé chuid ar fadige, nuair a bheadh sé féin ag fáil bháis. Rug duine chuir an dornán, lúb sé agus chas sé ach heipir éhrise. Rug duine eile chuir, agus chuir sé a glún chuige ach heipir éhrise. Rug an tríú duine agus chuir sé faoin na choisir an talamh ach má chuir heipir éhrise. Heipir go léir éhrise. An sin rug an tathir ar an dornán. Scuir sé an gad agus bhris gach slap ceann ar cheann. Bhíoch a chlán nó ar sesin. Nuair a bhí na slatad lúte ar a chéile, níor bhéidir iad a bhrise, ach nuair a scar a gá chéile iad brise géad gan éon dó. Sé an scial céanna gibh sé, má chuireann sibh le chéile, níiad a géan duine an lámhóachtar áil oribh, ach má hagann fóad ribh, agus má thugann sibh drim lámhad a chéile, Iofar an lámhóachtar láthirach oribh.